Dibor ka ham joto no ani khane mare kisin chona haine hoy ani channel no lamsogo tabuk ke ko dibor ni ang sakumna blai ni kaisa bora khlainai toktoi diboi duita toktoi baina only duita toktoi baina ang nong no bora khlai phunungnai bomai ke bora khlaina nai tongri iko tabuk ke thok turna naikha thok tungkha ke iko piaz ri sinai piaz sakang baja khaimani karon ke piaz kisa mui arok phanoi manu hinai piaz baja khlaina ka piaz baja khlai mane already musmuna kha munka muni paikha sere kha mi to kamunoi erpore hinke onko sinai piaz man pore hinke toktoi duita ro ririnai toktoi bai piaz no ekloge mix khlainai nai tongni norok nukmanai iko piaz tikhlaika piaz tikhlaye oro duita toktoi rinai iko duita toktoi takumbotoi deshi toktoi okay abo jaga o sabai rikha iko erpore hinke somkisa rinai somreui iko somreui mix khlaisinai mix khlaye akoi nai tongdi erpore mix khlaimani pore hinke tam khlai mix khlaye akoi je chakumra blai bai khlaina mani a jaga o bahike ri norong nai tongdi nugui manai ang bai koroi tongdi iko tabo karai kutungo chakumra blai no riu sirika iko tabo hingke toktoi risinai toktoi riui abono tam khlainai naidi nai tongdi norok iko tabo hingke o blai no muthubui rinai toktoi rimani pore abono muthubui rinai iko muthubui sirika nai naidi norok no khlaichai mano toktoi duita to already duijana borok borok chai miya na hingke obo hingke kwbangma borok chai mano ang hingke chakumra blai bai khaikya chin bari ni kholtumani magana hininai norok hingke khaklo blai phon khaidi khaklo blai bai tebo kahamugo iko musmunkha phulisi phaikya phului sitongkha phului munkha hingke tasty khlaisinai norok jodi an video no chajagui tongkha hingke like khlaide katal nai tonor hingke subscribe khlaide chajagui tongkha norok just kapana like didi ani o recipe no bahai ongjak munkha munis tongkha tikisa mungratho muni tongkha already chakumra blai bla kisa roja khaklo blai hingke patla hingke ta dati munu hingke ingka munkha tasty khlaika 2000 years later iko naidi koita snam kana de ang chakumra blai ni toktoi riui bora koita slam kana di 10 ta slam ka 10 ta norok no try khainai de amhai khlai chai mano